Fàilte bhlàth chridheil oirbh uile chun a' chèilidh mhòir aig Soisgeul. Is mise John Joe MacNèill agus tha mi toilichte dha-rìribh a bhith às a' chàr a-nochd airson oidhche làn de cheòl a chur thugaibh le seinneadairean agus luchd-ciùil bho air feadh na dùthcha. Feasgar math dhuibh uile! Feasgar math! Feasgar math! Mar as àbhaist, tha sinn beò air Facebook agus chòrdadh e rinn cluinntinn bhuaibh. Cleachdaibh am bogsa-còmhraidh fon video agus innsibh dhuinn dè b' fhad dhan dùthaich a tha sibh a' coimhead 's ag èisteachd rinn a-nochd. A very warm welcome to you all to Soisgeul's online cèilidh this evening. My name is John Joe MacNèill and I'm delighted to bring you an abundance of music live on Facebook. We have a very eclectic lineup, so make sure you stay tuned. Why not comment on Facebook and let us know where you're listening from? We would love to hear from you, and I will do my very best to keep on top of the comments as we go through the evening. Nis, mus cluinn sinn na h-òrain agus mus faigh sinn an dannsa gu dol, tha mi ag iarraidh fàilte a chur air Jackie Cotter, cathraiche Comataidh Shoisgeul, airson facal no dhà a ràdh. Feasgar math dhuibh uile. 'S math faicinn sibh. Soisgeul is the Gaelic Gospel Choir. We are a national choir open to anybody in, well, anybody anywhere actually who wants to sing Gaelic gospel. We draw our members from all around Scotland and beyond. Our journey began in 2015. We were approached by Nick Lowe of Demas Productions, myself as president of the Choirs Association, and Mary Ann Kennedy. Would we be willing to form a gospel Gaelic choir to enter for the BBC Songs of Praise Gospel Choir of the Year? Well, the answer was yes, and the journey began, and we have grown and grown since. We try to meet once a year if we can, and in 2017, we started another partnership with Gareth Fuller, who's a well-known gospel choir director. We took him all the way to Iona. It took us all day, and we had an absolutely wonderful weekend on the spiritual island of Iona, and another journey begun. And I think some of the solo singers here tonight will be able to tell you a bit more about where that journey has taken us. And we've just had a marvellous weekend of online singing, but we long to be together as soon as we can. Tapadh leibh. Mòran taing dhut, Jackie, dha-rìribh. Jackie Cotter bhon Chomataidh aig Soisgeul an siud. Jackie Cotter, the president of the Soisgeul Committee there, with some opening words of wisdom. Uill, a bheil na casan agaibh a' gliongeadaich agus deiseil airson deagh dhannsa? Bidh Ingrid NicEanraig agus Iain MacPhàrlain a' tighinn thugainn à Gleann Fhionnainn an ceartuair le fuinn airson Canadian Barn Dance. Ach an toiseach, nach tig sinn chun na tasglainn agus cluinnidh sinn bho chruinneachadh nan còisir, le Mary Anna NicUalraig aig an stiùir agus Suas leis a' Ghàidhlig. Feasgar math a h-uile duine, is mise Ingrid NicEanraig agus seo an duine agam, Iain MacPhàrlain, agus tha sinne seo airson cumail fit sibh a-nochd. We are what you might call the kind of Joe Wicks of the Highlands. We're going to keep you fit, get you dancing tonight, agus tha sinn an dòchas gum bi a h-uile duine a' gabhail pàirt. Tha sinn a' dol a thòiseachadh leis a' Canadian Barn Dance, sin a' chiad rud. So dithis a' dannsa ri chèile, taobh ri taobh, agus gàirdean mun cuairt, agus tha thu a' dol air adhart, aon, dhà, trì, 's an uair sin hop bheag no starraingeach, dìreach beag bìodach, tighinn air ais, aon, dhà, trì, hop a-rithist. 'S an uair sin tha sibh air sgaradh, dol a-mach, aon, dhà, trì, and then a big clap, 's tha sibh a' tighinn air ais ri chèile, agus nuair a tha sibh a' tighinn air ais ri chèile, tha sibh ann am ballroom hold, mar a chanas iad. Nice and close, we're talking Strictly Come Dancing here, we're going to be judging. 'S an uair sin tha thu a' dol air adhart, dà cheum air adhart, dà cheum air ais, 's an uair sin mun cuairt, no dèanamh polka, you just go round the floor to finish off the dance. So, a wee summary in English. A one, two, three, hop, back, two, three, hop, out to the side, clap, back, face your partner, two side steps, two side steps back, mun cuairt, round and round and round. Agus dèan a-rithist. Yeah. A-rithist, a-rithist, a-rithist. So you keep doing it. So, up off the sofas and join us for a Canadian barn dance. Yep. Aon, dhà, trì, hop. Agus air ais, air sgaradh, air ais ri chèile. Agus mun cuairt. And one, two, three, hop, back, two, three, hop, out to the side, clap. Back, face your partner, and side steps, forward and back. And round you go. Agus a-rithist. sibh. Tha mi an dòchas gu bheil thu faisg sgìth a-nise agus 's dòcha gu bheil thu a' gabhail glainne fìon air an sòfa a-nise. Glè mhath. Some great tunes there from Ingrid Henderson and Iain McFarlane from the Glenfinnan Cèilidh Band for a Canadian barn dance. I hope you all managed to join in with Suas leis a' Ghàidhlig as well, a recording from the archives under the direction of Mary Ann Kennedy. Mary Ann is making me very homesick being surrounded by such beautiful scenery. Cumaidh sinn oirnn a-nis agus tha mi uabhasach toilichte fàilte a chur air Kerry Cheanadach a tha air a bhith a' seinn còmhla ri Soisgeal airson iomadach bliadhna. Kerry, tha sibh gu dòigheil a-nochd. Ò, tha, ciamar a tha sibh fhèin? Chan eil mi dona idir, feumaidh mi ràdh, abair deagh thìde. Ò, gu dearbh. Tha e cho brèagha an seo. Tha e cho brèagha agus tha mi an dòchas gum bi e cuideachd, Kerry. Nis, bha mi a' dol a dh'fhaighneachd dhut, cuin a thòisich thu fhèin a' seinn còmhla ri Soisgeal an toiseach? Uill, thòisich mise leis a' chòisir ann an 2018, tràth sa bhliadhna sin, agus chaidh mi gu bùth obrach ann an Dùn Èideann. Agus bha mi air mo ghlacadh dìreach, bha e dìreach cho spòrsail, agus chòrd e rium gu mòr. Agus tha mi fhathast ann, so sin mar a tha e. Agus innis dhomh, dè mar a tha e a' còrdadh riut mu dheidhinn a bhith a' seinn còmhla ri còisir coltach ri Soisgeal? Uill, tha e cho spòrsail, tha e saorsail ann an dòigh cuideachd, tha e cho eadar-dhealaichte ris na dòighean a th' againn, dòighean seinn a th' againn aig a' Mhòd. Agus chan eil really càil coltach ris, agus tha e a' còrdadh rium. Yeah, tha e ag obair air do ghuth ann an diofar dhòighean. Sin math. Agus a bheil e doirbh, a bheil seòrsa stoidhle seinn doirbh ann? Tha e a' faireachdainn nàdarrach dhòmhsa, ach aig amannan tha e doirbh, faighinn workout gu leòr bho bhith garbh, tha e gu math cruaidh oirnn. Ach aig deireadh an deireadh-sheachdain seo, bidh mi air ais gu full fitness mar a chanas iad. Yeah, tha mi a' smaointinn. Bidh thu uabhasach fhèin sgìth às a dhèidh. Ò, bidh. Nis, dè tha thu a' dol a sheinn dhuinn a-nochd? An Drochaid le Lizzie Ghlinne, 's ann às an Eilean Sgitheanach a bha Lizzie, agus bha i càirdeil ris a' ghranny agamsa, so an drochaid mu dheidhinn drochaid an eilein, agus rudan connspaideach mu dheidhinn an drochaid sin. Gu dearbh, uill, tha e uabhasach freagarrach dhut, Kerry. Tapadh leat airson a bhith còmhla rinn a-nochd. Tapadh leibh. Agus èistidh sinne an-dràsta ma-thà ri Kerry a' gabhail An Drochaid. An drochaid tha a-rithist air ais aig a' chùil, an drochaid tha ainmeil is anabarrach daor. Chan eil ann an Alba no anns an Eòrp cho daor ris an drochaid gu Eilean a Sheò. Tha an drochaid cho sgiamhach brèagha is àrd, is i mòran nas fhasa na aiseag i bhfad, ach mura h-eil nad sporan nach not an dhà, feumaidh tu coiseachd gu Eilean mo ghràidh. Nuair a thèid thu dhachaigh gu Eilean a Sheò, bidh bodach a' feitheamh is sporan na dhòrn. Chan iarr e ort nota, chan iarr e ort dhà, ach iarraidh e còig ort ma tha agad càr. 'S tric chaidh mi dhachaigh air ais aig a' bhàt', gun dòigh eile air 's nach b' urrainn mi snàmh. A-nis gheibhinn dhachaigh anmoch no tràth, gun feum air bàt'-aiseig no cas chur air sàil. Bha riamh nam bharail coiseachd a-null, ged tha mi nam chaillich 's mo cheum a' fàs mall. Rinn mi a' choiseachd 's nuair a ràinig mi thall, thilg mi mo bhata is thòisich mi danns. Thog iad mo dhealbh nuair bha mi na dhanns, 's mise bha comas gun ràinig mi thall. 'S tha mi cho sona ri rìgh air a' chrùin, gun do choisich mi dhachaigh gu Eilean mo rùin. Chuala mi naidheachd 's mi air mo dhòigh, an drochaid an-asgaidh gu Eilean a Sheò. Mach leis a' phìob is suas leis a' cheòl, dannsa far an ruidhle, sean agus òg. Mo dhùrachd 's mo bheannachd aig balaich fa strì, gus an d' fhuair iad an drochaid bhith saor bhon a' chìs, 's ma thèid sibh ort tarsainn mar as cinnteach an nì, thoiribh bhuamsa beannachd gu eilean mo chrìch. Tapadh leibh. Tapadh leibhse gu dearbh fhèin, Kerry. The lovely Kerry Kennedy singing. Uill, chan eil sinn a' dol a dhol fada air falbh agus mi a' dol a chur fàilte air Lyle, an duine aig Kerry. Lyle, tha mi an dòchas gu bheil sibh ann an deagh ghuth a-nochd. Uill, chì sinn co-dhiù. Bha mi a' seinn fad an latha còmhla ri Soisgeul aig a' bhùth-obrach is chì sinn. 'S e latha fada a th' ann air a bhith ann dhuibh, ma-thà. 'S e latha fada, 's e latha spòrsail a bh' ann cuideachd. Nis, tha sibh air a bhith an lùib dèanamh math de chòisirean thairis air na bliadhnaichean. Dè tha diofraichte mu dheidhinn Soisgeul? Uill, tha thu a' seinn air dòigh eadar-dhealaichte, mar a thuirt Kerry. Tha thu a' seinn gu math làidir le neart is le spiorad is le cumhachd, agus tha e nàdarrach, you know, chan eil thu a' seinn mar a bhiodh thu nuair a tha thu nad bhall den chòisir aig a' Mhòd, tha thu dìreach a' seinn cho àrd. Tha sinn uile nar Bee Gees, bha sinn ag ràdh an-diugh. So, abair na Bee Gees againn ann an Gàidhlig. Yeah, abair tragedy. Agus dè tha sibh an dèidh a bhith a' dèanamh gu ruige seo ma-thà, air an deireadh-sheachdain seo? Dè na seòrsa rudan a bha sibh a' dèanamh an-diugh? An-diugh, well, chan eil mi a' dèanamh mòran, bha sinn a' seinn, rinn sinn cèilidh, well, watch party mar a chanas iad an-raoir, agus bha bùth-obrach ann tràth sa mhadainn, agus às dèidh sin bha bùth-obrach san fheasgar cuideachd. So, bha sinn a' seinn fad an latha. Agus 's e sin, bidh sibh gu math sgìth agus bidh sibh feumach air drum air choreigin, tha mi a' smaoineachadh. Ò, bidh. Ach chan eil drum san taigh. Ò! Dè fo thalamh tha thu ag ràdh? Uill, dè tha thu a' dol a ghabhail dhuinn a-nochd ma-thà, Lyle? Tha mi a' dol a ghabhail Mo Ghleann Taobh Loch Lìobhann. So, smaoinich gu bheil òran a tha a h-uile eòlach air, chuala mi an òran fad am bliadhna aig cèilidhean agus 's e òran fìor mhath a th' ann. Gu dearbh fhèin, 's e. Uill, Lyle, tha mi a' smaoineachadh gu bheil an t-àm ann air cluinntinn a' seinn, agus tha mi an dùil gum bi a h-uile duine a' togail an t-sèist aig an taigh. Seo agaibh Lyle Kennedy a' seinn Mo Ghleann Taobh Loch Lìobhann. Os truagh nach robh mise ann an gleannan mo ghaoil, oir tha beannachadh Dhè agus sìth ann, ann na h-aibhnean 's na coilltean as bòidhche air an t-saoghal, ann an gleannan mo ghaoil taobh Loch Lìobhann. Fala cùbhraidhean ruith dìon thar mullach nam beann, agus chì thu an dà bhròg air an rìgh ann. Ged shiùbhladh tu Alba chan fhaic thu an gleann, tha cho bòidheach rim ghleann taobh Loch Lìobhann. Os truagh nach robh mise ann an gleannan mo ghaoil, oir tha beannachadh Dhè agus sìth ann, ann na h-aibhnean 's na coilltean as bòidhche air an t-saoghal, ann an gleannan mo ghaoil taobh Loch Lìobhann. Ann an achadh bheag uaine a chaidh lomadh le fal, bidh na gillean len caman a' strì ann, 's chan eil buaidhe na sreamhach mhòr air a gheal, tha cho clis ris na saoin taobh Loch Lìobhann. Os truagh nach robh mise ann an gleannan mo ghaoil, oir tha beannachadh Dhè agus sìon, ann an aibhnean na coilltean is bàichean an t-saoghail, ann an gleannan no chaol taobh Loch Lìomhainn. Tha daoine cho caoin is luchd càirdeis sa ghleann, 's chan eil adhbhar bhith dubhach no sgìth ann, is cho fad 's a bhios Gàidhlig ga sgrìobhadh le peann, bidh mi moladh mo ghleann taobh Loch Lìomhainn. O 's truagh nach robh mise ann an gleannan mo ghaoil, oir tha beannachadh Dhè agus sìon, ann an aibhnean na coilltean is bàichean an t-saoghail, ann an gleannan mo ghaoil taobh Loch Lìomhainn. Mòran taing. Mòran taing dhut gu dearbh fhèin, Lyle Kennedy an siud agaibh agus Mo Ghleannan taobh Loch Lìomhainn. Lyle Kennedy for us there with a great sing-along. Nach cuimhnich sibh air am bogsa-còmhraidh fon a' video seo a chleachdadh agus innsibh dhuinn gu bheil an oidhche a' còrdadh ribh. Let us know that you're enjoying the evening by putting a comment up on our live feed. And I'm going to turn to the live feed just now and say a couple of hellos. Tha Agnes ag èisteachd ann an Inbhir Narann, tha Effie ag èisteachd ann an North Kessock, Comar nan Nall, tha Raghnaid Deans ag èisteachd, Mary Anna NicGullraig, hello, ag èisteachd ann an Àird Ghobhar, tha Mary McIntosh ag èisteachd ann am Bishopbriggs, o, feumaidh mi cuideachd hello a ràdh ri Manty Cèiteach ag èisteachd ann am Barraigh, cuideachd tha Margaret Auburn ag èisteachd, tòrr ag ràdh cho math 's a chòrd e riutha a bhith a' dèanamh Canadian Barn Dance, agus bidh gu leòr de dhannsaichean againn fhad 's a tha an oidhche a' dol air adhart, agus feuch a-nis gun dèan sibh ur dìcheall a bhith a' dannsa. Cò eile a tha ag èisteachd? Catrìona Carlin ann am Beinn na Faoghla ag èisteachd cuideachd. Tha, feasgar math dhuibh, a Chatrìona. Tha Mary Ann Kenyon cuideachd ag èisteachd, Maggie NicCoinnich ag èisteachd, Anne agus Ross ag èisteachd ann an Strathaven, agus tòrr eile. Cumaibh na beachdan agaibh agus na h-abairtean agaibh a' tighinn a-steach. Thig sinn sgrìob air ais ma-thà a dh'Àird Ghobhar agus Mary Anna NicGullraig a' seinn Mother Glasgow le taic-ciùil bho Finlay Wells. Dàrna cathair-bhaile mòr na h-ìmpireachd, à Glaschu thug altramas a-thall. Is suirche a' druideam beag a bhiodh, gun fhiosta ghearrainn sgiathan aig am bàrr. 'S à Glaschu gun fhaicteachas nam màthair, do Phròstanaich 's luchd-leanmhainn far. Bhruadar mi gu cùirt aca le Naomh Mongó, feuch an glacainn iasg nach b' urrainn snàmh. Am measg eòin gun sgèith is ghlagan salach, tuigidh Glaschu a dhruidean fhèin. Ach 's gann gun ruig an t-athais seo air Pàras, mas ann a Iùrn Stiùir is e a rèir. 'S à Glaschu gun fhaicteachas ag altram, Pròstanaich 's luchd-leanmhainn far. snàth, is gach craobh agus eun agus glag agus iasg gun soirbhich Glaschu. Mary Ann Kennedy and Finlay Wells there with Mother Glasgow, penned by the late Michael Marra and translated into Gaelic by Kenna Campbell. A-nis, ma tha duine sam bith agaibh ag iarraidh tabhartas a thoirt seachad do Shoisgeul, faodar a dhol chun an làrach-lìn a th' air an sgrìn an-dràsta. If you would like to support Soisgeul with their work by giving a donation, please use the link currently on the screen, crowdfunder.co.uk/soisgeul-làn-dùil. Tha sinn fada nar comain. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil na casan agaibh a' faighinn caran tachasach a-rithist. Ingrid agus Iain an seo le puirt le deagh swing airson Gay Gordons. Tha mi an dòchas gu bheil sibh deiseil airson dannsa eile agus an turas seo, tha sinn a' dol a chluich airson a' Gay Gordons, agus tha sinn a' dol a chluich set bhon a' chlàr againn a rinn sinn leis a' chòmhlan-ciùil Gleninnon. So we're staying in Lochaber, where we're playing from tonight for you for this set. It's a set that we play with the Glenfinnan Cèilidh Band, agus tha sinn a' dol a thòiseachadh le Sgùrr Eige. The first tune is going to be the Sgùrr Bheag, and then we go into a lovely march called Lily Christie. Take your partners, folks. Some super tunes there from Ingrid and Iain for our Gay Gordons. I hope you're all dancing at home. Uill, tha mi uabhasach toilichte gu bheil Nicola Pearson nar cuideachd a-nochd agus a' dol a sheinn dhuinn. Nicola, how are you doing? Thanks for joining us. You're very welcome. I am doing very well after a very long day of singing. After a long day of singing. I hope that you are enjoying all the singing. Every bit of it. No matter where you are or when you're doing a Soisgeal rehearsal, you go, you know it's going to be fun, you know you're going to be absolutely exhausted by the end of it, but so refreshed and reinvigorated. I mean, spiritually as well as mentally and physically, you know, you're just ready to go out and go, yes, it's fabulous. Oh, that's great to hear. Now, I was actually going to ask you, you've been involved in Soisgeal from the very start, and you've had many different weekends across Scotland, from Inverness to the Isle of Iona. What are your favourite highlights? Well, everyone keeps talking about Iona, and I wasn't well, so I didn't get to go to Iona. So, oh. I think my favourite are probably the very first one, where we tripped up the road to Inverness, and I think it was even snowing. We'd come back early from the Pan Celtic Festival and made our way to Inverness, and then we were faced with, I mean, I've been in choir since I was about 7 years old, and the thought of singing and dancing and moving at the same time was quite a revelation. It was terrifying, but I mean, it was just an opening of a whole new world to us. It was just fantastic. And then the Glòr experience was just like nothing else. Singing in the Usher Hall, I can't even, I have nothing to compare it to. It was just fabulous. It must have been a wonderful experience. I was just going to say, it's a bit like Strictly Come Dancing, but you're also adding in the singing as well. Maybe not Strictly Come Dancing if you'd seen us that first. My goodness. Now, I was going to say, if there's somebody at home and they're tempted to join Soisgeal, what would you say to them just now? Especially just now, give it a bash, because you can watch, you can join, you can dip your toes in from the comfort of your own home, knowing nobody can hear you. So you're not committing to having to go and stand beside somebody that's going to go, "Okay, I think I'm in the right tune. Yeah, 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 that's okay." We're all in a rough noise together. But no, take the opportunities just now to join us, because there's no commitment. We're a happy, friendly bunch. Gareth and Mary Ann are just phenomenal as leaders. They're so inspiring, and there's something new every time you go. It's just, it's so much fun. And we'll be giving out more information about where to go if you fancy joining Soisgeal. Now, Nicola, what are you going to sing for us tonight? I'm going to sing Gràin Chigu. Well, sgoinneil, thank you very much for joining us. And here's Nicola Pearson just now for us. Nicola Pearson an seo a' gabhail Gràin Chigu. Hiùraibh o Ghràin Chigu, hiùraibh o Gràin, hiùraibh o Chigu bliadhna, nan Chigu gu sìorraidh bràth. Mo chùbhraidh beanntan na h-Earraidh, ma dh'èirich taighean an àird, cianalas a' tighinn air mara, sgaoil mo leannain neòdhail bàs. Hiùraibh o Ghràin Chigu, hiùraibh o Chigu Gràin, hiùraibh o Chigu bliadhna, nan Chigu gu sìorraidh bràth. Nuair a thèid mi dhan a' mhonadh, bidh na deòir a' ruith gu làr, ged a lìonadh iad mo bhrògan, cha leig mi mo bhròn ri càch. Shiubhal an bliadhna, nan dìth gu sìorraidh bràth. Dìreach àlainn dha-rìribh, Nicola. Nicola Pearson there for us, sharing some of her favourite memories of Soisgeal weekends and singing Gràdh an Tig Thu. Tha mi a' gluasad nas giorra orm fhìn a-nis agus a' dèanamh air Dùn Èideann. Tha Marcas Mac an Tuairneir còmhla rium beò an seo. Marcas, ciamar a tha thu? Tha gu math, John Joe, ciamar a tha thu fhèin? Chan eil mi dona idir, tha an oidhche a' còrdadh rium gu làn, a bheil e a' còrdadh riut fhèin? Tha, tha e dìreach sgoinneil, tha e cho math a bhith còmhla ribh uile. Nise, dè a-nis a tha a' còrdadh riut fhèin mu dheidhinn an stoidhle seinn ann an còisir mar Soisgeal? Feumaidh mi ràdh, nuair a bha mi ag èirigh suas, gun robh mi riamh dèidheil air ceòl R&B, ceòl gospel, mar sin, na còmhlain leithid Eternal, En Vogue. So, chan eil e cho fada air falbh bhon a' cheòl a bha sin agus le bhith a' measgachadh sin le Gàidhlig, well, cha b' e ruith ach leum an fhìrinn. Cha b' e ruith ach leum gu dearbh, agus carson a tha thu a' smaoineachadh gu bheil e tarraingeach dhuinn mar Ghàidheil a bhith a' lùib an seòrsa stoidhle seinn mar Soisgeal? Aha. Well, 's e chanainn-sa gu bheil creideamh is cnàmhachd, gum bi iad gam fighe a-steach do shaoghal na Gàidhlig, air feadh saoghal na Gàidhlig, gu dearbh fhèin, eadar Caitligich agus Clèirich, tha creideamh gu math làidir ann, agus mar sin, anns na h-òrain a tha seo, tha sinn uile eòlach air na sgeulachdan a tha air an cùl, agus an teachdaireachd a tha sinn a' toirt seachad, tha rudeigin ceangailte fhad 's a tha sinn gan seinn, ged a tha an ceòl cho eadar-dhealaichte bhon nòs a th' againn am measg na còisirean. Agus tha thu fhèin uabhasach cruthachail, agus tha thu air do chumail a' dol a sgrìobhadh agus a' dèanamh diofar rudan, agus tha thu a' dol a ghabhail òran, rudeigin beag diofraichte dhuinn a-nochd. Tha, well, bha mi an dùil gum biodh e math òran ùr a chluinntinn am measg na h-òrain traidiseanta, agus bha mi air leth fortanach an-uiridh gun d' fhuair mi cothrom commission a dhèanamh còmhla ri Pàdraig Morrison is Ainsley Hamill airson Ceòl is Creach ann an Glaschu, timcheall air cuspair so-sheasmhachd, gabhail a-steach cànan, àrainneachd, cuspairean sòisealta mar sin. Agus mar sin bha mi an dùil gun seinn an t-òran a tha seo air àm Phàdraig, agus 's e Taghad Teasairginn a th' againn air. Glè mhath, uill, taing mhòr dhut gu dearbh, Marcas, a bhith còmhla rinn a-nochd. Ò, tapadh leibhse. Agus seo agaibh Marcas Mac an Tuairneir a' seinn Taghad Teasairginn. Slaod an taghad teasairginn ann, is asal ann an fhèis. Daoine an èiginn fo fèill, 's dall an t-slighe air ais. Ròp ga ìomhadh dìreach, ìomhaigh bhrèagha is làn sgoinn. Siansadh spinne a chualadh, measg na còisir is cruinn. Nuair a choimheadar a linne, 's a' chealg bhios nar sùil, saoil dè chì iad san dìleab a chùm sinn ron t-saoghal, oir is linn gu an là seo lìonas rannaigheachd is ceòl. A bhlàirinn as dainge 's a chuir beatha fhèin an cèill. Thog iad ceist air an ealain, mholadh sireadh obair ùr, ach dè nithear gun àiteas agus cothrom cho gann, ged is linn tha de lèir sin, briathran coma ri a cràdh. Gràsachadh Dè theagair, dèan an tràth seo is gràdh. Nuair as mi bhios ri sgrìobhadh, bidh mo bhàrdachd na nual. 'S brùid mo dhùil 's air a bhriseadh, leis na mìltean a chall. Ach san tionscal tha faochadh, leigheas, tròcair is co-bhonn. Mar sin guidheam cruthachadh dhaibh a thog bogha is peann. Slaodadh taoide 's air ghainneamh, nuair as mì bhios an fhèis, 's nì an èiginn fo pheiril, 's dol mo shìth air ais. Rud ga ìomhadh an-dìreach, ìomhaigh bhrèagha is làn sgoin. Sian-sa as binne a chualadh, measg na còisir is cruinn. Mòran taing dhut gu dearbh fhèin, Marcas, airson siud a rinn. Marcas Mac an Tuairneir there with Tùt Teasairginn, a song he wrote with Patrick Morrison for a recent commission. Uill, gu sgiobalta cumaidh sinn oirnn, cluinnidh sinn bho chòisir Northants Sings Out, a bhios Gareth Fuller a' stiùireadh an-ceartuair. Tha Gareth gu mòr an lùib Shoisgeul mar stiùiriche air aoigheachd, ach an toiseach tha sinn a' dol a dh'fhaighinn òran bho chathraiche comataidh Shoisgeul, Jackie Cotter, agus i a' dol a ghabhail Eilean Duinn. Tha stiùiriche cruthachail na còisir, Mary Anna NicUalraig, a' cumail taic. Mas e cluasadh dhut bidh ainneamh, mas e leapa dhut an fheamainn, o, Mas ann sìos do choill na geala, mas ann a ròin do luchd-faire, o, am strong and I'm brave. I am all of these things. I will mount up on wings. I am free to be me. I have the key to my life. I'm gonna live forever. I lift up my hands to the sky, 'cause I know I can do anything. I can do anything. I got faith. Oh yeah. I believe I can move a mountain, yeah. 'Cause I'm gonna live forever, live forever, live forever. I'm gonna seize the day. I'm gonna find a way to live for an eternity. If I just believe I can do all things, I am more than a conqueror. I lift it up, up to the sky, and I can do it. I can do it. And do you have faith? Oh yeah. Let your light shine, shine forever, and your dreams will come together. Nothing's gonna take your joy and wear you down. Let your light shine, shine forever, and your dreams will come together. Nothing's gonna take your joy and wear you down. I lift up my hands to the sky, 'cause I know I can do anything, do anything. I've got faith. Oh yeah, I believe I can move a mountain, yeah. I'm gonna live. I'm gonna live, live forever, yeah. Yeah, I'm gonna live. I'm gonna live, live forever. Tha mi an dùil gun do chòrd siud ribh gu mòr. Gareth Fuller's choir, Northants Sings Out. Gareth is guest director with Soisgeal and works alongside Mary Ann Kennedy, who's Soisgeal's artistic director. You heard Mary Ann accompanying Jackie Cotter as well there with Eilean Doinn. Abair tàlant. A-nis, cuimhnichibh, ma tha duine sam bith ag iarraidh tabhartas a thoirt seachad do Shoisgeal, faodar a dhol chun an làrach-lìn a tha air an sgrìn agaibh an-dràsta. If you'd like to donate a few pennies to support Soisgeal with their work, please use the link currently on the screen, crowdfunder.co.uk/soisgeal-làn-dùil. Ceud taing dhuibh airson ur cuideachadh. Nach till sinn air ais chun an dannsa ma-thà. Ingrid agus Iain deiseil leis na fuinn airson Boston Two-Step. Tha mi an dòchas gu bheil sibh deiseil airson a' Bhoston Two-Step an turas seo, agus tha sinn a' dol a chluich port a tha gu math Gàidhealach, na Kishorn Commandos nam measg. Nise, ma tha dithis a' dannsa ri chèile, no mura h-eil, ma tha sguab agad no bruis anns an taigh, faodaidh tu a bhith a' dannsa mun cuairt le bruis no standard lamp no rudeigin mar sin. Just 'cause you don't have a partner, don't let that put you off. If you can just grab something, I don't know, a teddy bear or a Hoover. Henry the Hoover, he would do. So, ma tha sinn a' dèanamh a' Bhoston Two-Step, a-rithist, tha sibh taobh ri taobh, ach ann an àite a bhith a' gluasad an toiseach gu àrd mar a rinn thu anns a' Canadian Barn Dance, tha thu dìreach a' dèanamh seòrsa heel toe, heel toe. So that's the first part of this dance. Heel toe, heel toe. So an uair sin tha sibh a' dol air adhart, aon, dhà, trì, ceithir, agus air ceithir, tha thu a' tionndadh a bhith a' tighinn air ais, tha thu a' dèanamh an aon rud a-rithist. So you just do the same thing coming back, heel toe, heel toe, forward, two, three. Air ceithir an turas seo, on the fourth beat this time, tha thu dìreach aig beulaibh an duine eile, agus tha thu a' cumail grèim air an duine eile, no an sguab, no standard lamp, no dè th' ann. So you take hands facing your partner. Tha thu a' dèanamh leum 's an uair sin breab le do chas deas. Tha mise dàmailteach le deas is clì. Right. So you're gonna go jump, jump, kick with your right, so tha thu a' dol tarsainn an duine eile. You're trying not to kick your partner, unless you've had a fallout. Then you can do what you like. So it's bounce kick right, bounce kick left. So an uair sin, an duine air taobh a-muigh, tionndaidh mun cuairt, so one person turns under. So an uair sin, tha thu a' dol air ais, ballroom hold, agus tha thu a' dol mun cuairt, mun cuairt, polka to finish off the dance like you do in most of these dances. Agus so, tòisich a-rithist. I'll talk you through the first couple of times, agus tha mi cinnteach gum bi e agad às dèidh greis. Okay, ma. Okay, deiseil. Deiseil and heel toe, heel toe, air adhart. Aon rud a-rithist, tighinn air ais. Breab. Agus tha thu a' dol mun cuairt. Heel toe, heel toe, forward. Heel toe a-rithist. Agus tha thu a' tilleadh. Bounce kick, bounce kick, turn your partner. Agus dannsa mun cuairt. 'S math a rinn sibh. Faodaidh tu beagan fois fhaighinn a-nis. I've heard it all now, Ingrid Henderson dancing with a standard lamp. I think it's time she took some extra tablets. Co-dhiù, great tunes to get us into the dancing mood. Sgrìob a-nis a Mhuile agus tha Janet Chaimbeul air an loidhne. Janet, lovely to see you. How are things in Mull? Oh, beautiful day, beautiful. But been inside all day doing workshop, but it was great. It was absolutely super. I'm sure you've had a blast all day. Yes, indeed. Now, you've been involved in choirs and singing for many, many years. Do you find it's easier, or is it more challenging, or is it about the same to sing with a gospel choir? It is more challenging, definitely, but just as enjoyable. It's absolutely super fun. I just thoroughly enjoyed it. I never thought, I did the Lasso Day way, way back in Glasgow with the choir, Glasgow Isle Choir, and I thought, "Oh, this is fantastic." And then when Soisgeul came to Iona, that was me absolutely hooked, and I've done it ever since. It's absolutely superb. And if you don't mind, tell me a wee bit about that weekend in Iona. What was involved in that weekend? Well, we went to the village hall. We were staying two nights in Iona, and we had our workshops in the village hall, and then eventually went over to the Abbey and sang in the Abbey, and that was an absolutely wonderful experience, and I hope we do it again. It was really super. Oh, just utterly, utterly gorgeous. Now, I suppose one of the great things about Soisgeul is getting to meet people from lots of different parts of the country who share your passion for music and song. Yes, yes, definitely, definitely. It's so nice to meet up with other people, not all Gaelic singers, you know, but joining it for the fun of it. And it's just, it's a super experience, and I would certainly recommend it to anybody. Now, what are you going to sing for us this evening? I'm going to sing A Chuac. And sorry? No, I was just going to say, and you're being accompanied as well. Yes, indeed. Elizabeth Jack, our choir conductor in the Mull Choir, is accompanying me. And I have been searching for the cuckoo all week. It is in Mull now. And thank goodness, thank goodness, in Tobermory even. So I was so pleased. Super stuff. Well, taing mhòr, thanks so much, Janet, for being with us tonight. Okay. Uill, cha chuala mi A Chuac fhathast am-bliadhna, ach tha mi gu math toilichte gu bheil Janet a' dol a sheinn mu dheidhinn. Seo agaibh Janet Chaimbeul a' seinn A Chuac. O fàilte sin a chuac orm le dòrn ceòl bhon mhìlidh, 's e seirm do bheul sa chèitean noch, a thogadh bròn am chridhe. 'S ro bhinn leam tuaim sa mhadainn chéad, tu air mur gèidh san mhìlidh, nom fios aig ùine dùn an stùc, nuair bhiodh an drùchd a' sileadh. O Uibhist, càit an robh do rian nuair bha na siantan feòrach? An robh thu tòrr gun chaill gun tòrr, a' còmhsadh laoch bho dhubhan? Mar mo dhrùchd a chuac, a dhèanamh rom na teaghlach, gun chaill do ghuth an gorm, do chridhe an còmhnaidh mi suathach. Ged thèid thu ro bhuac air ràmh, am faigh do ghleann a-rithist, ach nuair bheir mise ris mo chù, a bhith mo dhùirn dìleas, is truagh nach fuirinn dom a' triall air astar sgian na dìs, le caismeachd bhinn toirt fios gach àm, nuair bhiodh an samhradh tinn. sgoinneil fhèin, tapadh leibh gu mòr, Janet. Janet Campbell for you there with a song all about the cuckoo. I haven't heard one yet in Edinburgh. They must all be hiding. Ach co-dhiù, tha sinn a' dol a dh'fhuireach ann am Muile agus tha mi ag iarraidh fàilte bhlàth a chur air Donna Dugdale. How are you doing this evening, Donna? I'm very well, thank you. It's been a brilliant day. It's been, I'm sure you've enjoyed, and you've been in workshops all day long, have you? Well, I attended two of the three, and I'm kicking myself for not attending the middle one. But I did go out and enjoy the sunshine that Janet mentioned earlier. But it was brilliant anyway. It was really good. It's been great. The weather has been fantastic. I suppose I was going to ask you a question about Soisgeal. Normally would be a face-to-face event, and obviously we're in very tricky times just now, and hopefully we're coming out of them. But is it trickier to do this kind of thing online rather than face-to-face? I mean, it definitely is. It's much easier, safety in numbers, when you've got a group of people all singing the same thing. You are more likely to be able to carry on singing the same as everybody else. But on the other hand, the one this morning, that at the first workshop, it was a song that we didn't know, and so you can belt out the mistakes quite happily without any worry of anybody hearing you, which is reassuring. Although my daughter was in the next room, and after I finished, she came and said, "What are you doing?" Because I was just going, "Alive, alive, alive," over and over again. I was going to say, I'm sure that you don't make any mistakes at all. Oh no, there's plenty. And do you enjoy the kind of movement element of it as well? It's definitely out of the comfort zone to start with, but once you get into it, it's lovely to be able to relax and sing, and it's just different, but it does make it a lot more fun. We should maybe start moving with things like Gleann Bhaile Chaoil when we're coming together doing massed choirs. Well, we do in the pub. Oh, that's true. That's very true. Now, what are you going to sing for us tonight? I'm going to sing a Mull song, O Teannaibh Dlùth is Togaibh Fonn. Oh, fantastic. And I'm hoping everyone at home will join you in as well. Thanks so much, Donna, for being with us this evening. Thank you. Cluinnidh sinn an-dràsta ma-thà Donna agus i a' gabhail O Teannaibh Dlùth is Togaibh Fonn. O teannaibh dlùth is togaibh fonn, mo chridhe trom air m' aineol, 's mi fad' o eilean an damh donn, 's fo thìr nan gleann 's nan gallan. O beir an toraidh seo a-nis bhuam, thar chuain is chruaich is bheannaibh, a dh'ionnsaigh Muile nam beann fuar, o Eilean Uaine a Bharraich. Och, a rìgh, nach mì-mhodhail an tìr nan gleann 's nam bealach, tìr nan craobh 's tìr mo ghaoil, nan lagan fraoich 's an raineach. O siud na glinn 's am faighte n-aghaidh, 's na rainn chun taobh na mara, 's a luchd mo ghaoil 's an deagh mheasgadh, 's an t-àit' fo chaoraich chasan. Gur truagh a' Ghàidhlig bhinn a cas, on dh'fhalbh na Gàidheil againn, a ghineal' òig, càit an àit', o togaibh àrd a' bhratach. O teannaibh dlùth is togaibh fonn, mo chridhe trom air m' aineol, 's mi fad' o eilean an damh donn, 's o thìr nan gleann 's nan gallan. Eireachdail, Donna, ceud, ceud mìle taing. Donna Dugdale for you there with O Teannaibh Dlùth is Togaibh Fonn. Air ais dhan an tasglann againn a-nis ma-thà, agus cluinnidh sinn bho Chruinneachadh nan Còisir agus Cearcall a' Chuain. Soisgeul there with a fantastic rendition of Daniel, arranged by Gareth Fuller and translated into Gaelic by Mary Ann Kennedy. The piece was recorded the last weekend Soisgeul were singing together before lockdown commenced. Before Soisgeul, you heard a massed choir's favourite, Cearcall a' Chuain. A' cur nar cuimhne, faodar tabhartas a thoirt seachad do Shoisgeul le bhith a' dol chun an làrach-lìn a th' air an sgrìn agaibh an-dràsta. If you'd like to support Soisgeul with their work by giving a donation, please use the link currently on the screen, crowdfunder.co.uk/soisgeul-làn-dùil. Tha sinn fada nar comain. Tha an t-àm ann tilleadh a-nis air ais airson sgrìob a thoirt air Facebook, faic mi dè tha sibh uile ag ràdh, tha leithid de bheachdan is de rudan a' tachairt an seo. Anne MacGregor Newman, halò, Donna NicLeòid, Cathy Peyton cuideachd, Lorna Record ann am Barraigh cuideachd ag èisteachd a-nochd, Karen McCorquodale ag èisteachd cuideachd, Dòmhnall MacLeòid, Kate Taylor, cò eile a th' againn an seo, Màiri NicCoinnich ag èisteachd cuideachd, Cathy Peyton ag èisteachd, May Logan, math ur faicinn a-nochd, tha dìreach a leithid de dhaoine ann agus sibh ag ràdh halòs. Cuideachd bu chòir dhomh ràdh gu bheil Raghnall MacAoidh ag èisteachd thall ann am Melbourne ann an Astràilia, agus chan eil e fiù 's 6 uairean sa mhadainn, chan eil mi a' smaoineachadh, thall an sin, ò, bhò, mar a chanadh iad, abair dedication, gu dearbh fhèin. Ruby Dòmhnallach cuideachd ag èisteachd, Chrissy Choimeanach, tha mi an dòchas gu bheil sibh uile gu math shuas an sin. Cò eile a th' agam an seo, tha dìreach a leithid de dhaoine air a bhith a' cur abairtean suas. Christine Mhoireasdan cuideachd, halò, ciamar a tha sibh a-nochd? Jackie Cotter, Fionnlagh ann an Obar Dheathain, Effie Rowan, Davina Sutherland, tha dìreach a leithid ag èisteachd, tha mi duilich mura d' fhuair mi teans na h-ainmean agaibh a ràdh, tha dìreach a leithid de dh'abairtean agus de bheachdan a' tighinn a-steach. Tapadh leibh gu mòr airson sin a dhèanamh agus cumaidh iad sin a' dol. Uill, tha cho math againn cumail oirnn ris an deighan agus tha mi air mo dhòigh fàilte a chur air Julie McFadyen. Julie, a bheil thu ann an druim a-nochd? Uill, 's dòcha, ach mar a chanas Kerry, fhuair sinn workout mòr an-diugh, so tha mi an dòchas gum bi mi all right. Na gabh, bidh thu taghta, feumaidh tu dìreach sìneadh sìos às dèidh seo. A-nis, chuala sinn an siud Daniel agus bha e a' dol aig a' 60. An robh am pìos sin doirbh ionnsachadh agus a chur ri chèile? Uill, och, cha robh. Yeah, 's e stiùiriche air leth air Gareth, agus cuideachd tha Mariana cho math ris na briathran. Ach, you know, tha fios agadsa, you know, tha thusa a' seinn ann an còisir, agus tha e seòrsa de puirt-à-beul a th' ann, nam bheachd-sa, well, aig an deireadh, you know, so, bha sin spòrsail. Bha e coimhead uabhasach fhèin spòrsail, ach gu dearbh fhèin, abair gun robh e a' dol aig rate. Agus bha mi dìreach ag ràdh, a-nis, a' smaoineachadh ma-thà air na planaichean agaibh. Dè na planaichean a th' agaibh airson Soisgeul, no, agus cuideachd tha mi a' creidsinn, Julie, dè do mhiann fhèin airson a' chòisir? Uill, bu mhiann leam a bhith a-mach san taigh agam, agus às dèidh sin, och, bu mhiann leam seinn ri chèile a-rithist, gu h-àraid air an àrd-ùrlar, ann an, you know, suidheachadh mar Glòr ann an Talla Ussher, no air thall thairis 's dòcha. Ò, agus a bheil àite thall thairis far an còrdadh e riut a dhol ann? Uill, Ameireaga, gun teagamh. Ò, uill, tha fhios agam gu bheil Mariana ag èisteachd a-nochd agus cuideachd gu bheil Jackie 's a h-uile duine tha lùib Soisgeul agus gun gabh iad notaichean beaga fhad 's a tha thu a' cur seachad na molaidhean agad. Yeah. A-nis, innis seo dhomh, tha thusa a' dol a sheinn rudeigin caran diofraichte a-nochd. Dè tha thu a' dol a sheinn dhuinn? Uill, tha mi a' dol a sheinn òran ùr, uill, pìos bàrdachd ùr a sgrìobh Mogaidh NicNèill, à Barraigh agus cuideachd às na Hearadh. Agus chunnaic mi e air Twitter an t-seachdain sa chaidh, 's dòcha. Agus 's e seòrsa de macaronic a bh' ann, eadar Gàidhlig is Beurla, agus tha e cho èibhinn, agus, uill, tha mise a' smaoineachadh gu bheil e ceadaichte airson an àm seo, èibhinn, agus cuideachd chuir mi fonn air agus an uair sin sgrìobh mi rann no dhà eile, duilich Mogaidh, dìreach airson na Soisgeulites a tha ag èisteachd, na tha na divas ann, so tha mi an dòchas gun do chòrd e riutha. Chan e divas a th' annaibh, an e? My lips are sealed. Chan eil thu ag ràdh mòran, uill, tha mise gu math eòlach air Mogaidh agus an obair aice, agus iomadach dealbh-chluich a sgrìobh i dhuinn nuair a bha sinn san sgoil, agus tha mi a' coimhead air adhart gu mòr ri seo a chluinntinn. Tapadh leat fhèin, Julie, airson a bhith còmhla rium. Tapadh leibhse. Agus seo agaibh Julie NicPhàidein, leis a' bhàrdachd aig Mòrag NicNèill, agus Bha Mise Dol Dhachaigh. Well, the travel ban has lifted, sguir mise, bha delighted, making plans to go to Harris, mi air bhioran 's cho excited. My bags were packed, my route was planned, bha a h-uile nì an òrdugh. Then someone said, "Hold on, hold on, chan eil e cho straightforward. You can travel anywhere you like, a' tòiseachadh on Friday, to meet with friends and relatives, son beagan outdoor socialising. But it's only for a day trip, càil nas fhaide ain't allowed. And entering their premises gu cinnteach out of bounds." Well, scunnered was the only word gu robh mise bha making. And then I saw another date, on 26th of April. I was just about to wring my brains, 's mi a' falbh air an luchd-rùsta, when another killjoy whispered, "Chan eil ceadaichte ach tourists." What's that you say? It cannot be. Chan eil sin ceart, no way, that locals cannot stay the night chun an 17th of May. So I cannot go to Harris, mura dèan mi change of plan. So I'm off to look on Google, 's mi dol a cheannach camper van. Well, the travel ban has lifted, sguir mise, bha delighted, making plans to sing with Soisgeul, mi air bhioran 's cho excited. My bags were packed, my route was planned, bha a h-uile nì an òrdugh. Then Gareth said, "Hold on, hold on, I've got other plans for you. Soon the Covid will be over. Tha na Soisgeulites a' feitheamh gu bhith air ais on stage le Total Praise is seinn son glòir Chèile. But until then, we're stuck on mute, but we are keeping cheery in virtual with our landú. We'll soon be beò gu sìorraidh." Mòran taing. Ò, tapadh leat gu dearbh fhèin, Julie, agus tha tòrr de bheachdan a' tighinn a-steach an seo, lots of great people coming in here saying how much they've enjoyed that. Fionnlagh ann an Obar Dheathain agus Màiri agus, och, cò nach eil a' tighinn a-steach an seo, math dha-rìribh, tapadh leat gu mòr, Julie. Julie McFadyen for you there with a fantastic poem that Morag MacNeil wrote. Uill, tha sinn a' tighinn chun an seinneadair mu dheireadh againn a-nochd, càil an ùine air a dhol. Tha mi ag iarraidh fàilte a chur air Lynn Phipps. Lynn, ciamar a tha sibh a-nochd? Uill, tha mi gu math, tapadh leat, tha mi gu math sgìth às dèidh tòrr obair ann an Còisir Ùr. Bha sin a' chiad turas an robh mi còmhla ri Soisgeul, agus eadar Soisgeul agus an cèilidh a-nochd, bha mi a' seinn aig cèilidh eile, so tòrr ri dhèanamh. Ò, mo chreach-sa thàinig, tha sibh trang, trang. Agus tha sibh ag ràdh gu bheil sibh ùr chun a' chòisir. Còisir Ùr dhòmhsa. Còisir Ùr dhòmhsa. Bha sin a' chiad turas dhòmhsa a bhith aig Soisgeul, agus bha e math dha-rìribh. Bha e math, agus carson a thagh sibh Soisgeul ma-thà, dè chòrd ribh? Well, bha na h-òrain agus an dòigh-seinn eadar-dhealaichte. An Còisir Lodainn, bha sinn a' seinn beagan Muine Zero agus rud sam bith. Ach cha robh mi eòlach air seinn ann an dòigh Soisgeul. So, bha mi cho toilichte a bhith ann, agus bha e math a bhith a' seinn còmhla. Tha e math a bhith a' seinn còmhla, nach eil, agus tha e math a bhith ag ionnsachadh dòighean ùra. A-nis, tha sibh a' fàs gu math eòlach air a bhith a' cleachdadh sgrìn, nach eil, a thaobh, tha sibh an dèidh a bhith a' dèanamh tòrr de chèilidhean air Zoom, coltach rium fhìn. Well, tha beatha agam air Zoom tron bhliadhna a tha a' dol seachad. Agus bha mi uabhasach trang a' seinn air Zoom, bidh mi a' seinn air Zoom beò gach latha, aon, dhà, tòrr turas. Agus mar eisimpleir, thòisich mi, well, 's dòcha gun robh Marcas ag ràdh, ach chan eil mi cinnteach, ach thòisich sinn Zoom cèilidh gach mìos, dìreach anns a' Ghàidhlig, well, Gàidhlig na h-Alba agus às dèidh sin Gàidhlig na h-Èireann cuideachd agus na h-òrain bho Bhreatainn Bhig. So, tha e cho math a bhith a' dol airson cèilidh air cuideigin eile ann an Èirinn, gach seachdain bidh mi a' seinn ann an Èirinn, dà thuras, mar as trice agus ann an Ameireagaidh, anns na Stàitean Aonaichte, agus ann an Astràilia. So, tha mi cho toilichte nach eil tòrr obair agam an-dràsta. Mo chreach-sa thàinig, tha sibh uabhasach fhèin trang, agus dè tha sibh a' dol a sheinn dhuinn a-nochd? Oh, okay. Well, bidh mi a' seinn Smuaintean air làithean m' òige, òran dha-rìribh leòthasach agus dh'ionnsaich mi an t-òran às mo bhana-charaid, Annie NicLeòid, a tha a' fuireach ann an Tongue, agus tha e òran brèagha, tha mi a' smaoineachadh. Uill, tapadh leat gu dearbh fhèin, tapadh leibh gu dearbh fhèin airson a bhith còmhla rinn a-nochd, Lynn. Nach cluinn sinn sibh an-dràsta ma-thà, Lynn Phipps agus Smuaintean air làithean m' òige. Thòisich na gaoith air call a h-anail, air domhan na mara gun bheuc, na laing air a' bheinn le sgaing is cabhaig, cha chluinn thu an casan a' leum. Gach uiseag ri seinn is fonn na broilleach, le aoibhneas madainn an cèid, ri brosnachadh m' inntinn sealltainn thairis air saidhbhreas bh' agam an-dè. Chì mi gu cinnteach àm an earraich, am fonn a mheallas mo spèis, 's bu rìoghail mi ann na pròs na carach, gun thaing, gun earrann, gun fhèis, gun eòlas air bròn, gun lòn, gun ghaire, gun phròis, gu falach nam brèid. 'S bu luachmhor nan tòrr an stòras bh' agam, an òige 's faileanach grèidh. Gu truailleadh nan còrr, gun bhròg mun casan, gun òr gan tarraing a thaobh. A' cuallach nam bò ri spòrs is cleasachd, bha òig ri earrach an leud. Na maighdeanan bòidheach seòlta ceannailt, cur ceòl an taighean nan reuch. 'S bha aigheachd is lòn air bòrd gach àitreabh, air mòintich bheannaid na suas. Thèid crìoch air gach sgeul is seòrsa thairis, mar fonn nuair ghaisgeas a bhlàth. Chan aithir leinn dòigh air bròn a sgaradh, san oidhche a mheall sinn a gnàth. Tha comann mo shòlais fòs air sgapadh, chaidh mòran thairis air sàl. Ach nuair thig fear gun tròcair oirnn ma-thà, mo chòmhnaidh ann an ciall sgòr. Tapadh leibhse gu dearbh fhèin, Lynn. Lynn Phipps there, who has had plenty experience over the last wee while singing on screens. Ingrid agus Iain air ais ri puirt airson St Bernard's Waltz an-ceartuair, ach an toiseach tha mi an dòchas gu bheil sibh a' faireachdainn èasgaidh agus froganta. Fuirich an seo airson deagh Highland Schottische. Nise, tha sinn a' dol a chluich airson a' Highland Schottische an turas seo, agus feumaidh mise ràdh gu bheil seo an dannsa as fheàrr leam. 'S e, gu dearbh. Yeah. Gu math cian nuair a tha sinn a' cluinntinn gu bheil a' chòmhlan a' cluich airson Schottische, tha sinne suas air an làr dìreach ann an diog. So the Highland Schottische this time, and this is like the sort of hit impact workout of the dance world. So, you have to be fit, you have to be quick, you have to be light, you have to have a good partner. Nise, tha tòrr stoidhlichean ann, nach eil sin ceart, do schottisches, ma tha thu a' dol gu na h-eileanan gu h-àraidh, ann an Uibhist a Tuath, no Beinn na Faoghla, Uibhist a Deas. Ach an stoidhle aig na Barraich, ma tha John Joe ann a-nochd, ò mo chreach, dè th' ann? Casan dìreach a' dol mun cuairt, mun cuairt, agus gu taobh ri taobh. For goodness sake. We call that the banana version. So whatever you do, don't dance the schottische with John Joe. Oh, honest to goodness, you'll never be the same. Whoa, whoa. Co-dhiù, tha sinne a' dol a chluich set agus tha na puirt, tha nam measg, tha tòrr Iain. Cha toir Iain Mòr an nighean dhomh. Sin e. A' Bhanais Bhàn. So an uair sin, Bodach, or Bodaich Beaga Bhrìochan, tha mi a' smaointinn, às dèidh sin, agus tha sinn a' crìochnachadh le Captain Horn. Captain Horn, às dèidh sin. So, take your partners, folks. Yeah! 'S math a rinn sibh. Ciad time. Tha sinn a' dol a dh'fheuchainn rudeigin nas socraiche a-nise agus tha sinn a' dol a dhèanamh St Bernard's Waltz. Dithis a-rithist a' dannsa ri chèile agus tha sibh a' cumail ann am ballroom hold mar a chanas iad fad an t-siubhail. So we're going for a St Bernard's Waltz this time, and for those of you not dancing, and you should all be dancing, you can sing along. Tha sinn a' dol a chluich a-nise. Tha sinn a' tòiseachadh le 'S truagh nach robh mise air tioram air tìr. 'S truagh nach do dh'fhuirich mi tioram air tìr. 'S truagh nach do dh'fhuirich mi. Kind of a metaphor for this year. So an uair sin, Frìth nan Dà Bhruaga. Agus Mo Chailin Dìleas Donn. Agus Mo Ghleannan Taobh Loch Lìobhann aig an deireadh. So, chan eil leisgeul sam bith agaibh, feumaidh sibh uile a bhith a' seinn agus dannsa aig an aon àm. Feumaidh gu dearbh. Okay, ma-thà. An e soprano a th' annam? Tha mi an dòchas gun robh na casan agaibh a' dol gun dàil. Ingrid agus Iain MacPhàrlain an siud. Ingrid and Iain there with some mighty tunes for a Highland Schottische and a St Bernard's Waltz. Banana version, wait until I get hold of the two of them. Well, gu mì-fhortanach, tha sinn a' tighinn gu deireadh na h-oidhche. Tha mi an dòchas gun do chòrd an oidhche ribh cho math 's a chòrd e rinne. Mo thaing dha na seinneadairean agus an luchd-ciùil a ghabh pàirt a-nochd. Abair oidhche anabarrach math. Taing dhan a' chomataidh aig Soisgeul airson an deireadh-sheachdain seo a chur air dòigh. 'S e pròiseact ann an co-bhanntachd ris a' Chomunn Ghàidhealach a bh' ann seo, agus tha an dà bhuidheann gu mòr airson taing a thoirt seachad do Bhòrd na Gàidhlig airson an cuid maoineachaidh don phròiseact. Taing cuideachd do dh'Angela NicFhionghain aig BBC Rèidio nan Gàidheal agus Mairead Chamshron aig MG Alba airson an cuideachadh a thug iad seachad. Feumaidh taing air leth a thoirt seachad do dh'Alex agus Anna Mhoireach airson cùisean a chumail a' dol dhuinn a-nochd a thaobh an teicneòlais. Taing cuideachd do luchd-obrach a' Chomuinn Ghàidhealaich. Mu dheireadh, taing dhuibh fhèin airson a bhith às an èisteachd a-nochd agus a' cur taic dhuinn. Carson nach gabh sibh fhèin pàirt ann an Soisgeul an Earrainn? Gheibh sibh barrachd a-mach mu dheidhinn Soisgeul ma thig sibh gu www.soisgeul.com. Well, folks, that's a wrap for the Soisgeul Cèilidh. I hope that you enjoyed the evening as much as we did. My thanks to all the singers and musicians for taking part. Thank you to the Soisgeul Committee for organising the weekend. This project was put together in partnership with An Comunn Gàidhealach. Thanks to Bòrd na Gàidhlig for providing funding. Thanks to the staff of An Comunn Gàidhealach. Many thanks also to Angela McKinnon at BBC Radio nan Gàidheal and Margaret Cameron from MG Alba for their assistance. A massive, massive thank you must go to Alex and Anna for being superstars and keeping us going out live this evening. Tapadh leibh gu dearbh fhèin, a chàirdean. Finally, thank you all at home for being in our company this evening and supporting Soisgeul. Remember, if you want to find out more information about Soisgeul or indeed get involved, head to www.soisgeul.com. And I hope that you all have a great final day tomorrow. Ma tha duine sam bith agaibh ag iarraidh tabhartas a thoirt seachad do Shoisgeul, faodar a dhol chun an làrach-lìn a th' air an sgrìn an-dràsta. If you'd like to donate a few pennies to support Soisgeul with their work, please use the link currently on the screen, crowdfunder.co.uk/soisgeul-làn-dùil. Ceud taing dhuibh airson ur cuideachadh. As we would do traditionally, we will end with Soraidh Leibh is Oidhche Mhath Leibh. Às an dealachadh, tillidh sinn dhan an tasglann, Mary Anna aig an stiùir a-rithist, agus nach tog sibh ur guain airson Soraidh Leibh agus Oidhche Mhath Leibh. Bhuainn uile, cumaibh sàbhailte agus oidhche mhath leibh.